Hallelujah, bathandekayo. My task is going to be very, very short, bathandekayo. Bese sitshilo mos uba siyaqhubeka from the morning. Amen. So umntu angekho emini uyawuza ukujonga ekuseni our introduction. Part of into uThixo une language that we have to understand. It's a language of God, and ilanguage kaThixo is a language of faith. Yeah, uThixo akakwazi ukuba uku-acta ngendlela ofuna acte ngayo xa ukukholwa kungekho. I think we are very clear on that. The simplest way to get to God is to believe. Praise the Lord. Xa ukukholwa kungekho, ingako iBhayibhile ithi it is impossible to please him without faith. Praise the Lord. Ngamanye amagama, noba ungalila uzibhuqe phantsi, uvuke uphatshile, uThixo ujonga nje abona uba hey, le nto yokulila kwakho nokuzibhuqa ayinakholo phakathi. There's no faith in it. Amen. Noba ungalusizanyana, ukhala inyembezi ziphinde zome, as long ifaith ingatholakalanga, God cannot move. In fact, there are many instances eBhayibhileni esizibonayo apho ukukholwa kukhona khona. Praise the Lord. Uzumakhe ithi makho right. Okay, now the first instance is that faith is critical, but before singene ku-verse 6b, I want us to look at the incidences of faith and then sibuye sibambe incwadi yamaHebheru. The last 11 minutes of my preaching, I'll go back to Hebrews 11. Is that okay? But so I'm going to pick up a few scriptures endleleni until we get back to Hebrews. So the reason I'm picking up, I'm just building up my case. Njengoba njengegqwetha, igqwetha builds a case and then it says guilty or not guilty, depending. So we will judge at the end. So I must bring my case before that. Now, if you look at usisi lo wethombe legazi, you will see faith in action. Xa ujonga ngasisi wethombe legazi. Number one, ithi iBhayibhile wathi akuva uba uYesu uyedlula ngendlela. Praise the Lord. Ithi iBhayibhile wathi akuva uYesu edlula. Before ave uYesu edlula ngendlela, iBhayibhile lithi okokuqala ebeseyichithe 12 years engatholi incedo. You must understand that every time iBhayibhile izoreza indaba yokukholwa, ifuna xa isibonise uba how impossible it was. Nikhona, bathandekayo? Ewu madoda. Ni right? Now, praise the Lord. Ingathi le nqwelo yasebusuku, kufuneka bashiye abantu basebusuku, kusala bebekhona emini. Ingathi nizawusibambezela, ndiyalibona. Now, before sibuild icase yokukholwa, masiqa sibone uba kwenzeke ntoni kuqala before we entered to the place of faith. Number one, 12 years. Asitshintshi isimo for 12 years. So iBhayibhile ikuvezela how impossible it was. Because asikwazi uvalidate ukukholwa singabonanga uba ibiyintoni ibizanywa ingazameki. So every time you're going to see faith in action, uzoxa ubona uba yintoni ibizanywa apha engakwazanga ukwenzeka. So 12 years umama uyaquqa, engena esibhedlele, engena kwi-specialist, eya kumagqirha, ezama. Ithi iBhayibhile yaphela imali, aphela amandla, and the woman was discouraged. And the Bible says wathi akuva yoba uYesu uyedlula ngendlela, wathetha naye wathi, "If I can touch his garment, I will be made well." Now le ethetha ngoku ayiselo themba nje lokuba I'm going to see a specialist. Lithemba le faith it. This is faith talk. Akekho umuntu after 12 years osene audacity yokuthi "If I can touch", ngoba after 12 years imali iphelile, amandla aphelile, umama is discouraged, but uthi "If I can touch." Please walk with me, I'm almost done. "If I can touch, I will be made well." So le ithetha apha, we've considered it as faith. Akusathethi yena ngoku, sekuthetha ukukholwa. Now she has moved, ngoba i-12 years iyakuxelela uba vele uyamkele le nto izawuba njalo, but ukukholwa contradicts the experience, ngoba njengoba unesimo osho ngaso uba ngeke sitshintshe, then ukukholwa contradicts eso simo. Uthi ukukholwa even now, hayi madoda. Yazi kukho abasisi babini babevana noYesu, uMaria noMartha. UYesu wenza isiphithiphithi apho sokuba ahlale 4 days. UYesu nento zakhe nje zoba azijikeleze xa eza kunceda, xa ajikeleze. Wathi umfana ecaweni yam, wathi uThixo ufike ejikeleza angathi aze straight. Wajikeleza uYesu 4 days wade wabhubha uLazaro. Wabhubha uLazaro, in fact ebeqa wagula. uYesu wajikeleza apha ekuguleni. Ngakho uThixo uthi ingxa yakho uyithandazele, avele ayiyeke ivele ebantwini. Engasaqala ayifihle ingekaveli, iqomba Thixo isencinci le ngxaki, ifihle igutshe. UThixo avele athi andizugusha ngxaki, ndizavele ndiyeke ibe exposed. Awu bathandekayo, ngoba uLazaro ngoba ebegula abantu bebengayazi le nto, ibincinci. Wavela uYesu waqonda uba ndizawuyeka afe enzele uba kungcwatywe le lali yazi yonke. Ndawuvela xa ilali sazi into yoba ubhubhile ke ngoku. Awu yaqhamka laa nto 4 days later. Ingase ndimbuze uba njengoba usitya amaqanda emzini wam ne-breakfast, sakubizela kuLazaro awafika kodwa besikuphekela apha Yesu. Hallelujah. Wahamba kancinci uYesu as if he has no knowledge of who Lazarus is. Kodwa wenza i-comment wathi this is not unto death. The interesting part is that death has happened. Kodwa uthi yena this will not lead. Interesting part, right? Ukuthi sigqiba ungcwaba ngoku wena uthi lento it's not, but singcwabile ngoku. Ebegulile lo mntu, sinengxaki encinci efuna ukuthi iqhwi because udla apha kulo mzi, igrosari yethu uyayazi uyayidla apha ngoba usoloko udlula apha usidla, usilibele ngoku xa ufuneka usincedile. Wavela uYesu ilali yonke siyazi. uMartha waphuma xa anangxaki noMartha mna, abantu ndiyabazi abantu abanengxaki noMartha, nakhona nam uMartha ndimthanda gqithi kule vesi. Ndiyambona uMaria lo wena ohlele ezinyaweni, kodwa ndithanda uMartha lo. Wavela uMartha wathi jonga bhuti, uba ubulapha ngoba uba besikudla kwalapha ekhaya kwazi kudliwa ngoku, uba ubulapha. Thanda uMartha yayikwazi into kaMaria yenu kaMaria nenyawo. Uthi uMartha, if you were here my brother will still be. No, nam ndikuMartha nam, bobulapha udla ngoba lapha xa singenangxaki, sinengxaki ungawukwazi. Ndiyanazi na ooMaria bagcwele apha, ndinguMartha mna, bobulapha xa singenangxaki ufika kuqala, xa sinengxaki awuveli. Side sabonwa ilali kuba siyasokola ukhona, ilali yasazi uba sivana nawe. Oh God, ngicela imithandazo namhlanje. Siyaziwa apha elalini uba sivana nawe, bayakwazi naxa uvakatshela apho. Sinengxaki ngoku awuveli, sinengxaki awuveli ngoku. Thuma bukulapha udla ngoba lapha umthetho wakho sibhidi into yoba sithe sawubhujelwa awavela, udla ngoba lapha iintsuku zirayithi. Uthi Martha bobulapha yayingabhubhanga lo mfo. Now uMartha usebenzisa in the same sentence, ngoba I'm building a case of their faith in the same sentence. Umama ubuilda i-doubt and faith. Uba ubulapha umfowethu ngeyiphila. Oh, wathi kodwa nangoku. Now uyabona ke, ndiyaqala ukubona umuntu osebenzisa in the same line. Nina ecaweni niyafika ecaweni, yazi icawe xa kudala ukuyo uthi sowuphakathi yakhe yabhida uYesu le nto eseGetsemane. Aniyazi loo nto, wathi eseGetsemane ebhidekile, wathi le ndebe mayidlule. Wathi in the same line wathi not my will. Oh, aniva nje le nto ayiqali ngawe le nto uba uqala ungene kwi-doubt qala, kodwa uphinde uzowungena idayimani ayindimi lo, not my will. Somebody better get me out. Mangabe yontando yam. Uthi uMartha ububulapha ngeyiphile lo mfo, kodwa nangoku. Thanda iBhayibhile English ithi even now. So then ithi if you were here my brother would be alive. So that is a statement of already giving up, ukuthi kugqityiwe, we can't help the situation. Aphinde aziqokele uMartha athi, "But even now." The interesting part, uMartha ngokungathi uyamazi uHebrews, "Now faith." Oh, have you watched this? Watch the text again. Akatsho uMartha into yobana, "Yesu, akunamsebenzi wethu, uthi no, but even now." Xa ethi "now", uengage ifaith, ukuthi ifaith ayina past or future, ifaith in a present. Awubheka umakhi, uthi, "Even now." Awubheka omnye, uthi, "Ndiyazi uba uyagula, kodwa even now." Le nto yakho ingatshintsha. Ngiyazi uba imali yokusebantwana esikolweni umnyaka ozayo awunayo, but le nto noba kudala isenzeka, but even now. UThixo akekho outside his time, noba efike kade, but even now. So that means kuyabanyanzela uba sibe nalo 4 days wokukhombisa into yokuba ubhubhile lo mfonyana, ngoba u-3 days le, ngokwesiko lamaJuda, sikhona isikoko esithi umntu uyakwazi ukuhlala kwikhoma iintsuku zibe ntathu. So ke ngokuba le nto bayilaqaza, bathi no, le nto 3 days abayingxaki. That's why into kaYesu namaJuda kusafuneka uxoxiwe, so nje i-investigations. Now kuthiwa wathi uYesu, le ndizayiyeka iye ngapha for 3 days, ngifuna ingena ku-fourth day so that ke kubonakala into yoba this is totally impossible. Then when it jumps the situation where you say now line we-impossibility lo, wathi uYesu, "I must step up now." And xa ifika uye uMartha uthi, "Even now." Maybe before I get further, ndifuna uthi kuwena, even now, even tonight, let me say it again now to you prophetically, kuwe ndifuna ukuthi kuwe namhlanje, even now. Abanye bethu already baku-fourth day of isimo sabo. That means ungene kwi-level of impossibility, but ndizothi kuwe, even now. Abanye bethu kuYesu kudala bem-invite engxakini engaveli ngexesha, but ndizothi kuwe, even, ngoba faith is not in the future nor in the past, but faith is when? Even now. So even now. So uthi ke ngoku, masibele kulaa sisi wethombe legazi, uthi ke ngoku sisi, "If I can touch the hem of his garment, I will be made well." Now awuthetha i-12 years ngoku, ngoba i-12 years iyakwazi ukukhwaza uba uthetha i-12 years uba yho, i-12 iyamemeza. Kodwa abantu abane-12 zabo, akho mntu ungena-12 yakhe. Ndiyabona nje utshuthe nice, une-12 nje, kuhle lapho nje naloo hairstyle yakho, une-12. Akekho umntu ongena-12 yakhe. I-12 iyankenteza entloko. Uthi lo mama ngoku i-12 ithethayo, kodwa mandithethe nam, ukuba ndingabamba umqumbelo wengubo yakhe, ndawuphiliswa. Ithi iBhayibhile, not only did she speak, but she walked towards, ngoba ifaith ayikho loud nje kuphela, but faith has an action, ngoba there are always two dimensions of faith. I-faith number one ayikho silent. Please, ngayo ndiyizama le case, sawufika apho sifika khona. I-faith ayikho silent. Hlukana nabantu abafuna ukuthobisa, bakuquthe, bakuconfine ba hayi. Ndake ndakhonza kwenye inkonzo, ndake ndakhonzela, ndaqasha iholo, saqala icawe kudala, bishop, sikhonzela inkonzela abelungu babangena kule holo enkulu ngasentla, sina kwenceba ngezantsi thina. Ndaqala ngaloo mini ungabikho right impilo yami, ngathi, "Hayi, le nto yenzeka abekho right." Yabona, ngafika ngavuka i-blackness, hayi, angavikwa yi-Christian, ndafika i-blackness. Le nto inkonzo inkulu ngapha, kwathiwa singena ngo-8 to 10, lindani ningangeni kweli holo until sivale pha, silinde bona singena ngo-11. Hayi, singena ngo-11 ke. Ndithe inkonzo izawuqala ngo-11, iphume ngo-12:30. Vele nje ngo-10 to 12, ayi, twenty past twelve, ekumlungu amapha emnyango athi, "Pastor, you are done now." Akhwaze. Ndishushu nentshumayelo, ndime ngathi ndiyanyusa ivolume. Athi, "Pastor, don't be loud, God can hear you, don't be loud." Oh, anyazi impilo le. Athi, "Mfundisi, unganyusi ivolume, uThixo uyakuva." Oh, utsho kubani? Utsho, ndaqonda uba uyaxoka. Into esizelapha awukwazi usiqoqa, ufuna uba sizicuthe. Iingxaki zethu azivumi into yokuba uzama uba undikhontrole, into yokuba ndivula izwi volume kangakanani. Andikwazi ukuza kwi-believers. Imvula inetha kunguDisemba, wena uzokhontrola mba ndiloud kangakanani, ngoba ifaith inetendency yokuba loud. Yingakho lo wayihleli ngasendleleni bathi bemthulisa, bathi, "Thula, uqalekile." Wathi, "Niyadlala." Jesus, Son of David, have mercy on me. Anduzuthula, ndim owazi into yokuba ndifuna ntoni kunyaka ozayo. Thulani nodwa, soze ndithule mna. Hlalani phantsi nodwa. Yesu, ndodana kaDavide. Faith is loud. Faith is loud. Abanye bethu imithandazo yabo ayikho personal, igenerational. That's why sikhwaza kanje. Abanye bethu akukho ntsindiso emakhaya. Singaboqala ukufaka iseed yensindiso. Siyekeni madoda. Yesu, ndodana kaDavide, ihawuke. Egameni likaJesu. Ahlale, I must build it through. I must build it through. Build it through. Susuva ngabantu. Abantu aba wena ugogo wakho wayekhiphe kweshumi, umkhulu wakho engu-elder, umama wakho engumthandazeli. Abanye bethu iyaqala ukufika le nto kwasemindenini yethu. Uzothi wena mandithule le nto, andisakhwazeli mna, ndikhwazela nabantabam, abantwana babantabam. Heyi, siyekeni madoda. Don't control how we call the King of Kings. Andikwazi uba nakushaya u-10 ngithule. This is not a boardroom. I am here to come to the King. Oh, Jesus. Jesus. For then, let's see. Jobe. The attitude of faith, Bishop, it is not silent by its nature. Number two, faith has action. Akathethanga nje lo mama, simbone hamba esiya kuYesu. Ngoba ifaith ayithuli nje, kodwa ithatha unyawo lubheke phambili. She walked towards Jesus. Now ithi iBhayibhile, uthe xa ifika kuye waqaphela into yokuba une-obstacles, ngoba ifaith xa izawuthestwa, ithestwa kuqala nge-experience, 12 years. Number two, ithestwa nge-obstacles. Kufika uYesu engqongwe ngabantu. Yabona ke, kulapho ngoku zifika into zitshintshe khona. Le nto yokufika unikezela uzokwenzekileyo fana nodade, andiyazi laa nto uba siyithatha phi anto. Ngathi umntu athule xa afuna uthetha. Yho, umntu uyavele athule xa, hayi mfundisi, sizamile. Okuda okwenzekileyo, uyabona, ufikele ngokwii-obstacles, ungqongiwe uYesu. Ivesi ecacileyo ithi umama lo waguqa. Xa iBhayibhile, she pressed through. Akaphesanga through at the same position she came. Oh God Almighty. The book is giving a visualization and an insight to what the pressing through was impossible to walk at the posture of standing. So the pressing through had only be on the knees because faith has the ability to take action. Nalapho khona obstacles khona. So I can in version she crawled her way through the crowd. You don't crawl standing. You crawl one on your knees and your belly. Oh, abanye bethu must learn the action of faith. You must learn the crawling abilities. La khona izinto xa umile azisebenzi. Kodwa xa usemadolweni Oh, Jesus. ziqala zisebenze. Hallelujah. That is why I don't understand a generation ezolumthandazo. Ngoba umthandazo is a posture of faith. Mabasiye, they must allow us to crawl ngoba we are exercising our faith. Hallelujah. Now look the crawling like us. She penetrates the crowd ngoba she's crawling. That means kule posture yomthandazo uyakwazi ugqobhozela kwizinto ubungenogqobhozela kuzo xa umile. Nikhona ecaweni? Sesikufutshane phambili. Amjobe imizuzu i-22 minutes. Uyakwazi ukugqobhozela xa ungamanga usemadolweni. Now the Bible says then she touched the garment. Not only the bigger part, just the piece. Ucabanga uba mfuthu umthetho umama lo akasafuni nokufikela kuye. Ithi ingubo yakhe ngoba ndinepicture uba ingubo kaYesu ibirhuqa phantsi. Wathi bayithola ipiece yayo. Ndibethana ngayo ndifuna niyibone le nto ndazi uba ndayicacisa njani khona ecaweni. Ndifuna nithi amen noba anikayiva. Senayiva phakathi. Ingubo le kube ibirhuqa phantsi ngoba akasafuni noba nguYesu ngoku ufuna nje ingubo le nayo umqukumbelo wayo. The edge. She touched the edge and the Bible says immediately. Now I want you to watch the text. I-text ayitsho into yokubana she touched the hem of his garment and kwathi uthi immediately. Interesting. Akakathethi uYesu, akakajiki uYesu, ubambe nje umama umqukumbelo. No, igazi alimanga emveni kwakuthethile. Awu bathandekayo. Awu bathandekayo. Igazi alilindanga uYesu ajike amjonge. Lama igazi immediately ebamba umqukumbelo wengubo yakhe. Ngoba faith is a language that heaven can hear. Ithi iBhayibhile wayibamba lama igazi. Xa ligqiboma wajika uma wathi ndigqibile. Kwabuyesu ke ngoku. Aya. uYesu wema. Wathi let's extend the program. Oh, Jesus. Kukhona umuntu olapha ondichukumisileyo. Bendingazanga kuye. Na andiqondi uba ebena ne-agenda nam. According to my dictionary and my agenda for today. Lo umangaliso awukho. Umangaliso siyakuwo ngulo siwubikelweyo wentombi kaJare. Jesus. Lo ubungekho kwiprogram. Hallelujah. But because faith has a way Oh, Jesus. of forging its way through. Hallelujah. Nakule 2 weeks kaDecember. Jesus. Noma ungabalwanga. Hallelujah. But here we come. Egameni likaJesu. Sise-NBC. Oh, Jesus. Lord, I'm coming. Hallelujah. If I have to crawl, Jesus. I will crawl. Egameni likaJesu. Bendingekho kwi-agenda yezulu for the 2 weeks. Kodwa nam sendilapha e-NBC. Jesus. Ebantakwethu asikwazi uthula. Sesifikile. Oh, Jesus. She touched the hem Hallelujah. and the blood stopped. Oh, Jesus. I've come to declare kunamagazi Oh, Jesus. azoma ebusuku namhlanje. Izulu limile, izimo ziyema, ngiyamemezela. NBC, get ready. Into ezakwenzeka apha zange siyilindele. Ngiyamemezela, ziyanqamka zonke izimo. Ezilethwe ngamadimoni, ezilethwe ngabathakathi. The blood stop. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Interesting part ukuthi heaven stopped. Oh, lami izulu hamba si le ntombazana mayikhime kancinci, sino 5 minutes anema simxoshile ngoba ukhona umuntu osibhidisileyo apha. Mazi kodwa ubani ondithatshileyo zonke ezaa zinto zithethayo, zathi hayi kaloku malo umthetho wakho xa uhamba nabantu uzawugilwa bawo. Sininzi, baninzi apha, siyakugila. Lo ibuzayo yinto engabuzwayo. Xa icrowd inje uyagileka uYesu. Uthi uYesu, a-a, andithethi ngasandla mna, andithethi ngasandla, ayisosandla esi sigqibobamba ngoku. That's my interpretation, ngoba uYesu akakwazi in his reasonable senses athi kugcwele i-crowd abuze uba, "Who touch me?" This is not proper. UYesu is very clever for this question. Awukwazi uba uthi sikubamba sonke sikuphuthaphutha ubuze into yokuba kule crowd engaka, "Who touch you?" So that means awubhekisi isandleni. Oh, bathandekayo, so uYesu apha akathethi ngasandla, akathethi nge-physical hand. Uyabona into yokuba izandla bezimbamba, kodwa le egqibondibamba ngoku ayisosandla, igama layo lukholo. I heard faith touching me, ngoba ifaith yilanguage yemimangaliso. Izulu alina-choice. Ifaith ingaphuma, izulu alina-choice. Oh, Jesus. It must release ummangaliso. Hallelujah. Namhlanje we are ready Hallelujah. to release faith so that heavens Hallelujah. can release a miracle. Oh, Jesus. Siready namhlanje. Hallelujah. Noma isimo sithini, Jesus. noma ixesha belingakanani. Oh, Jesus. Hallelujah. I have to touch on this one quickly. Yesu yajika ukuthi, "Hayi, who touch me?" Baba abafundi beBhayibheli ke abekho sure khona imis alignment, abekho sure bakwaphendula abafundi on behalf of the woman okwazi umama yena qala, ezinye zithi kwazi yena. Abafundi bathi nanku umama. UYesu athi ajika abona umama, athi ke nonetheless umbhaqile, wathi uYesu, "Now your faith." The interesting part, no, into engixaka le nto nathi akatsho uba, "I rebuke the flowing of the blood." A-a, angindiyiva mnecala. Oh, yini uThixo wam? Mama usithole ndingabakhwitsha aba bafike ebusuku ngamanzi, bathi bavuke. Oh, ndawusithi siyolala mani, siyolala namhlanje. Ndithi kuni uYesu akathi, "I rebuke the flowing of the blood, it must stop now." A-a, uthi uYesu umsebenzi sewugqityile, ngoba ukukholwa okuyilanguage. Jesus. Moya, help me, Lord. Uthi uYesu ukukholwa sekuyenzile i-communication. Ah, oh, that means ukukholwa oku is a language. So izulu alilindanga uYesu arebuke, libone nje ukukholwa, alabi na-choice izulu, lathi yilanguage le yemangaliso. Oh, I sense tonight that as we lift up our faith, kunezinto ezizonqamka ungazazi nawe uba zinqamuke nini, kanjani. Jesu. Uthi ke ithi ke imvana, "Your faith has made you whole." And ufuna whole, singambaleka whole. Akasho the original statement asisho uba your faith has made you, has healed you. Uh-uh. Ithi your faith has made you whole. Balulekile le nto. Well, I've explained this here before that wholeness is different from healing. Yeah. We've explained this before. Niphinde ngicacise futhi. Mandizame futhi kwakho. Uhealing yenye into, i-wholeness yenye into. I-healing is in portion, wholeness is in complete. Is complete. Kaloku bishop yam, sinemali elahlekileyo apha kulo 12 years. Awu, kodwa nina. Khawuthi ndinikele, aniva, ndinikele. Yho, ndinikele phezu kweli lizwe. Ngithi kuni apha sine-12 years yemali ephelileyo. I-energy iphelile, sikwi-depression level, so asikwazi vele siphile nje kuphela. Jesus. Aniva kule cawa. Yo, xa ukukholwa kuprodusiwe, akufiki healing kuphela, ngoba ndinengxaki ye-finances apha, ndichithe imali zam for 12 years. So when faith communicates, akucommunicate for healing purpose. Uthi Yesu, "Your faith has made you whole." That is, zonke izinto ezikulahlekileyo ngenxa yeli gazi liphumayo ziyanyanzeleka into yokuba zibuye. Laa mali ye-12 years ubuyiluse koodoctor nee-specialist, ndizawuvula iminyango uba le mali ibuye. Zawamandla owaluze ngedepression, ngizowunika ipeace that surpasses all understanding. Inhliziyo yakho ibikade ibuhlungu, I will give you joy, ngoba le nto is complete. Bheka umakhi, ithi makhi is complete, ithi makhi is complete. Oh, bathandekayo, engase ndiqunce namhlanje is complete. Your house is complete, your job is complete, your business is complete. Asidili ne-healing, sidila ne-wholeness, ngoba faith is an action that brings completeness. Namhlanje uzoba lapha ecaweni, uYehova abuyisa abantu abakho etywaleni, ngoba le nto ine-wholeness phakathi. Uzothi ungamkhulekelanga umyeni wakho ubasindiswe, asindiswe kubu la you produce your faith. Hallelujah. I'm almost there. To build my case, I'm almost there. I'm almost. I'm almost there. Now, yes, your faith has made you whole. Yesu waqhubeka, ngoba indlela kaYesu ivele. Hey, yazi ndiyithanda ifaith. Ifaith ayidlali. Ifaith iyafohla, ifaith ifohla abantu. Jonga kwalaa nto yabafana bafuna uYesu efundisa kulaa home cell. Kwalaa nto yalabafana, andiyazi uba yinto yayithini le. Asikho kwi-miracle crusade apha, sikwi-home cell. Hayi, niyadlala. Yazi uba ndinithini namhlanje, ngaze ndinikhwitshe ngamanzi uba ndicele ioyile ebikhoyo niyifake yona. Abantu, ndithi uYesu kwi-home cell apha, ufundisa kwi-home cell. Abafana bakhe bakroba, bathi, "Heyi, hayi, ayo-home cell nje le, masela nomngani wethu ogulayo." Iservice le nokugula akuhlangani. Okay, ngendlela indlu encinci ngayo kwakugcwele, abekrobe ngefestile, into le nto yinto encinci, ibuhomselanyana. Iyafundiswa Yesu apha quietly, iyafundiswa Yesu. Zavela zathi sonomfowethu ogulayo, zamsiza, zathi zafika kugcwele, zathi uyaxoka, kwagqojwa zerufini. Yabona, abakaboni into ophilileyo. Akukho poster ethe miracle crusade, but ifaith iyagqobhoza, iyafohla ifaith, noba uYesu bengazange ophilisa umntu ebusuku. Hayi, sendilapha, Thixo, sendilapha. Noba ungazange ophilisa mntu, noba ungazonika mntu mali, kodwa sendilapha. Faith forces the action. Ingxaki yakho wena uyazi. So faith forces the issue. Ngoba i-faith apha yi-language izulu eli-understandayo. Now the Bible says in the Bible, and then bagqobhoza phezulu, bawuka intaba. UYesu upholile apha, imvana ipholile, iyafundisa, ineparable zayo. Imvana ipholile, zithe zanto asinangxaki. Uneparable yesower and the seed, asinangxaki. Into esiyibonayo apha, i-atmosphere yalapha endlini iyavuma into yokuba umnakwethu lo makaphile. Yiva beqala, hayi mfundisi, iservice isabanda ewethu, akho service ebandayo lingathethwa izwi lakhe. Yingako hlabela ethi lakutshila izwi lakho nawe masikuve. Yingako ivesi ithi faith comes by hearing and hearing by the word of God. Ayikho iservice ebandayo livuliwe izwi. Lingavula izwi, i-environment iready ewethu. I'm declaring to you that your business tonight, by faith you can forge your way. Namhlanje umndeni wakho, by faith, noma isigulo sakho ndingasibizanga ngagama, kodwa ngoba ulapha, by faith you will forge your way. I declare ii-finances zakho that are impossible, by faith, by faith, no eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived. Hallelujah. Faith forces the issue. Amehlisa, layehlisa le domo, yehla. Oh, umjobe yaphakamisa amehlo imvana, yababhaqa, ngoba faith is a language. Imvana xa iphakamisa amehlo kokuqala ibhidwa ile noise yenzeka apha phezulu. Yathi xa inyusa amehlo yadibana nefaith anengezi. Ithe imvana xa inyusa amehlo ijonga ngootsotsi abatheni abagqekezayo, xa inyusa amehlo yabuyagaga nefaith esithubeni. Yathetha imvana, ayarebuka sifo, yathi your friend's faith has made you whole. Abanye bethu osecakwakho ngoku bekisandla kuye uthi my faith with your faith is making you complete. Ay. Hey, hey, hey. Abanye bethu abalapha abanayo ifaith yanele, kodwa uhleleka komntu one-faith. As I touch your hand and you touch mine, there is a release. Jesus! Egama likaJesu! Egama likaJesu! Hallelujah! The release. I'm trying, Holy Ghost, I'm trying. Your faith, your faith. Le ndlu namhlanje, there is a rising of faith. In the name of Jesus! Athi ubhale as small Hallelujah! as a mustard seed. Jesus! Hey! Hallelujah! Noma engenakholo namhlanje, Egama likaJesu! ngobelapha, Jesus! our faith Egama likaJesu! ayaphandelele In the beshanela. name of Jesus! Namhlanje, the Hallelujah! suicide spirit, Egama likaJesu! it has to bow. Egama likaJesu! Poverty will have to bow. In the name of Because Jesus! the atmosphere Hallelujah! has the word. Jesus!